Ibá RNC News. Aijja 24 tarík Jun 2014 mongolbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surkí. Mongdu doinor Andagor mazé Ruáingga ókkolor uore nainsáfi. Mastor Anuar Rengunottú Bangkok foóñsoi. Mongdu townor mazé dabai duan ókkolor dhakati. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Mongdu doine Andang hoóde yíanot uggúa boujiye becá-becí zulúm gorér. Hon hotá nolla hoilé, aijjattú ek bosór age ekkán bout fosímttu doriya hañsar mazé faagíl. Bout yíanoré báñgiyóre bouji híbaye manúic ókkolóre beiccé. Ruáingga manúic ókkolé híinoré kiní ki ki góror mazé estemal goijjé. Aijja furá ek bosór baade bouji híbaye zedún maincé bout yíanor gas kiniyóre góror mazé estemal goijjé, manúic híinoré beggún tuwái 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 beggúnoré dóijje. Total 15 zon manúicoré dóriyóre becá-becí marfit gorér, ar hítarattú bicí-bicí thiañ ókkol gunári lor. Héçe bútore uggúa bosórar ikká uggúa moloi sáb, Moloi Nur Alom, zibá yíanor mazé honó bazá uddúa nái, íbaré becá-becí mari dóriyóre háñs surata loi aiccí. Aró ítara bosórar manúic ziín niki asé inoré aijja ekkán taza hóbor di féçaiyé dé. Hoóde añára hañzinna foóñsir gái laçí cúça loiyóre. Tuáñrar bútore eén kunnúa manúic íba saiyúm añára, zibáye Bangladeci ói ekrar nogoré. Héndilla becá-becí dómki ókkol di diyóre, ei Ruáingga koumoré Borma hókumotor militariye Bangladeci banaibálla bóli kucíc gorér. Arekkán bicí dorhari hotá óiye dé, Borma hókumote Ruáingga musólman ziín niki asé inoré Bangali banaibálla arekkán surot ektiyar goijjé. Éçe Mongdur mazé, Busidongot, Rasidongot zedún niki bazar ókkol asé, bazarot góle dé rastar mugór mazé tará uggúa cekfusor dilla gorí boói giyé goi. Ze honó uggúa Ruáingga manúic zadde óile toratori manúic íbaré dhakiyóre fusár lode, "Tui hon farar, hoçé zodde?" Manúic íbaye juab dibo, "Añí folna farar." "Accá, tui folna farar odde óile tóile ógotar tháukan za de." Tháukan za diyóre saibó de, "Tor nam ki nam?" Ógare fusár lo, "Tui ki koum?" Ite to Ruáingga hoódde óile, hoóde, "Tor tháukan zar mazé Ruáingga leká nái, tui Ruáingga bóli ekrar ká goror?" Eén hoóre manúiccúare becá-becí maiddór goré. Hoóde, "Tui misá hotá kiyólla hoór?" bóli becá-becí maiddór goré. Yárbaade thiañ foicá gunári lo. Ar zodi ki thiañ foicá manúiccúattú bec no faade óile, manúic íbaré bon goríyoré garit tulíyoré ziyólhánat loizagói. E marfit edda ziyólhánattú basibálla arekkán surot tará raikké. Híyan óilde ze honó uggúa manúice zodi ki hoó, "Añí Bangladeci, añár baf óilde, añí óilde, añára beggún Bangladeci," nizor nam, bafor nam, fothor lombor, farar nam, iín beggún zodi Bangladeci bóli hoiyóre zodi ekrar goijjé dé óile, manúic íbaré maiddór nogoré, uitará iín beggún lekí loi, e manúiccúattú ekkán fothó mari loiyóre manúiccúare eri de. Rengunottú Mastor Anuar hoódde manúiccúa dabai goríbolla bóliyóre 20 tarík Jun 2014 cúkkurbar din háñzinna 4 baze Bangkokot foóñsoi. Ab híbar fúañti híbar hédmotolla bóli híbar maiyafua boro zibá niki asé híbayó fúañti giyé. Ar uggúa híbar bicí hás manúic zibá Onghla hoó manúic híbayó giyé. Ar Thailenor mazé zedún Ruáingga báiyain ókkol asé, becá-becí íbaré estekbal goijjé, dhaktorhána foijjonto íbaré foóñsai diyé. Yárbaade dhaktor ókkole muaina goríyoré saiyé dé, tahkik gorí saiyé dé, íbattú eçé boro boro tinnán biyaram faa giyé. Ekkán óilde féccár mazé faní óiye, arekkán óilde fattór óiye, arekkán óilde feçor añti ókkolor mazé ba zaga ókkolor mazé fúla aiccé. Ziyán zure dhaktore hoiyé dé 24 tarík Jun 2014 mazé manúic íbaré operecon gorá foribó. Yíanor zoriya dhaktor Anuar hoódde manúiccúaye tamam duniyar Ruáingga báiyain ókkolore ekkán dorhás gorédde, "Ó Ruáingga báiyain ól, tuáñra añálla ekká dua goró, taóile Allataala añáre ekká ei biyaram manottú céfa de fán." Asóle manúiccúa duar kabel, uggúa añára Arkanor bútore, ei elómdaror bútore gona za de héen uggúa kabel manúic, zibá dhoilla ar dui ekzon tuaité sailé bicí hom hísabe faa za. Hétolla añára beggúne Allataala ei dorbaror mazé dua goijjúm de, manúiccúare Allataala biyaramottú céfa de fán. Mongdu townor mazé dui nombor akkuar mazé táke de Rocid hoóde uggúa manúic, zibár boc óilde 42 bosór. Ei Rocid hoóde manúic ibáye fulic loi loi aiyóre manúic ókkolor duan ókkolor mazé dhahati gorá cúru goijjé. Mosóidor lainor mazé 7 lombor, duanor lombor óilde 7 lombor, duanor girósor nam óilde Muhámmod Ismail. Ei Ismailor duanor mazé uggúa fulic zibár nam niki Mouncé. Mouncére loi zaiyóre Hoóde tui Bangladecóttu dabai ainnós, fólna jinís ainnós, iín iín ezin hoçé ezzó dahái de. Héen gorí manúicoré becá-becí maiddór goijjé. Ibá hoóde aññí Bangladecóttu honó dabai no aní. Ar ziín niki am-fam foittó zonottú asé dé héndilla dabai añáttu yó asé, iín añáttu yó asé, Mogóttu yó asé, foittó zonottú asé. E hotá iín kessú no maní no fúniyóre manúicoré becá-becí maiddór gorí 60,000 gua thiañ gunari loiyé. Héçe bútore Rocídor 30,000 bóle Rocídor bák asé. Zibá añára Ruáingga koum, oinno koumor dalali gorér.